Iya, dapat lagi, lumayan. Iya, satu lagi. Kasih kerapu.
Satu lubuk 3 kerapu. Semoga banyak kerapunya di dalam. Legenya patah sehingga kita ikat saja. Ada ikannya disangkutin malah ke karang batunya. Air laut mulai pasang. Sengaja tadi saya bawa pege dari dahan salak. Sebenarnya ada yang pege biasa saya pakai tapi terlalu panjang, males. Jadi pakai ini aja. Dan ternyata hoki, lumayan. Kecil. Iya. Kamu itu ya? Iya. Rumahmu di sini itu kan? Hah? Rumahmu di sini. Jadi. Oh, apa sama siapa nih di sini? Sama siapa kamu di sini? Mana ibumu? Apa orang itu tadi jaring ya? Aruran. Banyak. Bukan aruran. Oke. Dapat banyak. Hah? Dapat banyak. Banyak. Jangan berdiri ya. Apa? Biar terkenal kamu. Tadi di situ banyak kerapunya malah
Patah. Banyak lampunya sekarang. Iya. Patah. Itu. Malam-malam kerja dia lampu. Mancing. Enggak. Jaring. Cari ikan. Jaring. Bukan. Panah. Mana? Gede gimana? Berapa kilo? Tuh. Itu domba. Oh, Tuh, Pak. Mana ya, Pak? terus Tuh, mana? mancing juga. Enggak. Mana? Gurita. Dari gurita. Aduh. Habis ini kerapunya sini. Di situ ada siring yang bagus nggak? Itu? Hah? Kenapa? Ikan tongkol. Bukan. Ada siring yang bagus nggak di situ? Tapi gua dijaringin ya. Rusak ada dijaring. Dalam nggak? Sini kok. Masih sini dulu. Kalau ada. Telannya. Wis, Dia tuh. lepas. Belum ditelan sama dia. Nggak habis pulang lagi. Pulang udah. Habis umpan. Bukan udang padanya. Iya, udangnya nggak ada. Nyari yang kayak apa itu? Nyari yang dan waring-waring itu nah. Besok kamu kesini nggak? Nah itu lah. Hah? Besok kamu kesini nggak? Cari udang nggak? Enggak. Kalau ada mau saya beli udangnya. Nanti cari. Di Lampung. Ya. Tahu kan rumah saya? Hah? Tahu kan rumah saya? Iya. Kalau ada anterin ke rumah ya. Iya. Dikit mana ya? Yang ada warung itu, bukan? Kon, berarti nggak tahu kamu.